Kejadian yang seperti pada aja ya. Ya. Kejadian jih tanpa tak sengaja dan tanpa hana direncanakan. Karena baroe lôn awai trok lôn keunan jak ba bantuan. Ha, kan, jak ba bantuan. Jadi tiba-tiba troklah beliau nyan. Yang isu dipeugah pengeroyokan, apa nyoe simak beugöt, isu pengeroyokan nyan hana. Baroe saksi na inan, ramé ureueng kalon, sah baroe sa lawan sa. Sah baroe sa lawan sa. Meunyoe jak peugah pengeroyokan nyan memang tutoe sangat biadab. Sah baroe sa lawan sa. Dan sah baroe meulhö bahasa Indonesia berkelahi. Berkelahi. Berkelahi satu lawan satu, one by one, kata namanya. Nah, itu nak kunci kan. Yang sah meulhö sa lawan sa. Saat kejadian nyan, Teungku Ahmad sedang membagi bantuan sembako. Intat. Intat, intat. Ya, intat dang-dang trok Mualem. Dong nyang preh. Soe awai trok, Mualem? Awai lôn. Awai lôn. Oh, itu uroe nyoe ipeugah jih jak keureyok, nyoe kan? Malah nyang teubeutôi jih nyang jeuet peugah keureyok lôn. Karena watèe phon sah lawan sa antara Yunan ngon lôn. Dudoe jih dibantu oleh Banta. Anggota DPRA. Oh, anggota DPRA. Walaupun hana sempat jimeulhö deungon jih, tapi dari bahasa Banta, ingat, ingat kah kapoh si Yunan, ka meulhö si Yunan, ka meurusan ngon lôn. Ancaman. Oh, ancaman. Ilôn hana peugah ancaman, karena nyang biasa lôn ngon agam, aneuk muda. Jih aneuk muda, lôn aneuk muda. Cuman, kujaweueb ilôn. Bèk kapeugah lé, karena bunoe masyarakat ka ramé, nyang nama jih ka ipeugla-peugla, nyang nama jih ureueng meulhö ka ipeugla. Lôn na awak mat, bahwa nyang mat lôn teumasok ureueng bajèe loreng sidroe, alèh nyan tinggai lôn sidroe teuk geuchik nyang area panyang ngon awak nyoe cit. Geuchik awak dan dalam keudeh. Dalam Sungai Raya keudeh, beuna. Kon, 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 nyang muda, aneuk teupeu na gampông kan. Kon, keudeh lôn. Lewat Sungai Raya keudeh. Kedrin. Bapak dong kira-kira. Okey. Pos 5.30. Pos 5.30 pokok dah. Pokok jih geuchik nyang sidroe ureueng rombongan si Yunan cit. Saat nyan droeneuh sama-sama mandua jak bri bantuan. Bantuan. Ureueng nyang Iji ya peungon, iji ya peungon atas Banta. Sebelum kejadian nyoe, mungkin na gesekan antara droeneuh ngon Yunan? Gesekan hana gesekan, cuman iji nyang na jipeugah-peugah. Ikritik lôn, cara ikritik lôn, yue drop, yue drop lôn. Nyoe kon phon yue drop lôn, nyoe ka dua goe. Bahwa jih yue drop lôn ka dua goe. Bak Polda sigoe, bak Kapolres sigoe. Permasalahan beungèh jih keu lôn karena ilôn kupeugah inan bak ucapan uroe raya, bak spanduk, karena ilôn kutuléh inan Panglima GAM. Ilôn galom kutuléh jih, ilôn ka memang ka GAM. Dan ilôn Panglima GAM, kon Panglima GAM di Degen. Artinya na, hana gesekan awai. Hana, meunyoe bagi lôn hana gesekan awai. Oh, masalah jih, ini kritik lôn, silahkan. Kritik nyang magam, nyang beutôi. Bèk hana pupuk, bèk kritik kan propaganda peumula-peumula gob lah. Dia ka kritik beutôi. Dak teurimong kamoe nyoe bak kutai kheun pejabat pemerintah kan? Dak teurimong segala kritik. Tapi sang meunyoe lôn dikritik kan ada tapeugah pilkada habéh, pilkada kritik di Aceh Timur khusus jih. Lôn bantu. Karena ilôn na kubuet, kon kupeugah mantong. Dikritik memang nyang hak dikritik. Bèk dikritik dengan karena emosi, karena dendam, karena beungèh. Berarti intinya, apa yang dikabarkan kemarin, aksi pengeroyokan Hana, tidak benar, hana. Tidak benar. Hana. Makanya rekan-rekan media hari ini ingin meluruskan. Ya, meunyoe meulhö sa lawan sa, oke, nyan na, nyan pasti na. Meulhö. Kon po, karena ilôn na cit, ilôn keunong cit. Ya, nama jih meulhö. Meunoe jih meulhö, eh. Meunoe jih meulhö, tadi tu, temu meulhö jih. Meunoe, praktek. Dia meulhö ni pasti na keunong-keunong, hana mungkin. Ya, tadi na pemberitaan kan, bak media yang Islam bahwa yang menyerang pun drone, kan? Karena pada saat itu moto ya, dia buat itu iya, padahal dia yang diserang. Salah, salah. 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 Pokok jih meunyoe ka buka meulhö nyan kan dong. Ya. Artinya dari phon, dari phon. Dari phon nyang kamoe meulhô. Phon watèe troh jih berarti bai peudong moto jih dibuka pintu ya cok jih. Tiba-tiba droe dari likot meuseurang. Hana pat nyan serang keu. Nyan bawa awai. Nyan meulhô, meulhô. Meulhô, nyoe meulhô jih kan. Buka cipta, memang buka cipta. Itu pokoknya nyan meulhô. Dah sempat jadi perang mulut. Yang cerita ini kan berarti. Ya, ya, silakan. Hana, nyan meulhô. Positif meulhô. Karena apa meulhô? Karena ureueng pungo pih, meunyoe hana leubeh hai meulhô. Mungkin warna jak nyoe lôn, mungkin bak dia bak tu warna tu. Dia positif meulhô. Karena peue meulhô? Dia karena peue ka meulhô ngon jih. Mungkin sebab-sebab jih kan teupeue. Nyan na informasi lom kan leuga trok masa dari nyan. Nyan kon masa. Nyan nyang trok nyan mandum kombatan GAM. Karena dia di jih pernah melecehkan GAM. Dan pernah ijih hina di TV tu. Tapi hana kudeungoe, bèk peugah nyang tu jih na, karena hana kudeungoe gob peugah bak lôn. Pat awak GAM nyang ka ukur dan jak keunoe. Nyoe GAM nyang trok baroe murni GAM. Jadi baroe ureueng nyoe trok jak peublah atau gimana? Nyan ilôn hana kuteupeu, karena hana kuikot nyang puléh lôn ka geupeuduek lam gampông nomor 4, bèk nyang ka geupeuleupie, bèk lé panah ilôn hana panah gua. Cuma na peugah awak nyoe, awak nyoe meunyoe itu meujik tuntut masalah ikheun keu GAM. Masalah ikheun keu GAM. Ilôn hana peureulèe keumeulhô, meunyoe hana salah. Dan baroe kon geujak poh jih, geujak poh maté. Berarti kejadian baru tiba-tiba tanpa perang mulut, hana, hana. Hana, pokok jih meulhô. Bèk meulhô. Tapi peugah-peugah meulhô nyang ka muphom nibak meulhô. Hana agam. Cuman nyang lôn harapkan meunoe. Lheueh meulhô, woe rumoh lapor bak mak, ada peumbak ya. Teuka aneuk miet. Ini dia ka meulhô, meulhô aju. Oh, masalah umat jaroe, umat jaroe. Nyang ka pernah lapor-lapor, bu BO lapor. Nyang ka meurita, tu mempropaganda ureueng. Tengeng. Anak GAM, tengok mengaku droe aktivis, mengaku nyoe, mengaku jih. Dari pat jih aktivis, aktivis pane? Aktivis pane? Sana bu. Aktivis di gunanya aktivis pane? Dan musuh jih na LSM pat terdaftar jih. Kiban dulu. Kiban Pak Ketua. Nampak ketua lôn jih, dayong jih sampai tanggapan musuh jih lagèe meunan. Ada DPR kritik-kritik nyang hana meumu'oh. Kritik silahkan. Awak ada kritik silahkan. Bila aku galak aku, pat nyang salah aku peugah. Contoh, ubah nyang kritik-kritik keunoe rumoh-rumoh nyang hana teusentuh. Lagèe ureueng sakét nyang hana teusentuh. Nyan lôn galak aku. Ilôn pih mangat keuneuk aku jak ada kuba saboh sak breueh. Boh manoe, boh manoe, lagèe-lagèe geuh beureukat. Silahkan, hana meudaleh. Nyang penting tajak, tapenuhi. Bèk jak kritik. Trok bak lôn boh panglima GAM hanjeuet. Nyan ka urusan. Ya kan? Nyang ka dari lôn. Kalau kritik secara komen, jangan pribadi yang bicara, mana? Secara nyan lah, baru lebih empuk. Dipertanyakan lagi terkait dengan tadi, legalitas siunan apa? Kalau LSM ada nggak daftar dia? Pat daftarnya? Mempertanyakan kapasitas dia. Tapi ilôn jih hana peureulèe teupeue cit. Masalah pat LSM peue nyang meurusak-rusak, pike keudroe tu. Ya kan? Dipike. Terkait masa persoalan nyoe iba ureueng hukum atau Silakan, hana meudaleh, silakan. Dengan lapang dada. Kalau memang ada niat untuk damai, siap juga. Hana, ilôn hana damai. Ilôn meunyoe damai, kalau damai. Ambil Malaysia, ambil kamu. Mu Malaysia, mu Malaysia. Nyang kaya ateueh nan umat Islam, pat nyang meurumpok umat, umat jaroe. Apalagi ureueng hana meuturi. Ban daya nyoe tiba dengan Islam, mana umat jaroe. Meunyoe untuk umat jaroe diam damai hana. Bukan damai ilôn, kecuali ilôn damai. Na kucue ada jih, na kukosa mak jih, na kukumpul jih, na damai. Nyang kena-kena biasa anak GAM. Oke. Oke. Oke, nak yang lain. Terima kasih, kamu, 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 kamu. Kamu ingin deh.